Games iti tengle tampi lah a athupi pen jong hitan tin, amin che pen, amin phao pen, vannoi a games lah dinga anom pen, athupi pen football ahi. Hiche hi 2026 World Cup jong hi ahung kipan kit ding ahitan, naicha bou avat tan, ni sagi ni gup ti ho vel bou hi vatna ahitan ahi. Hiche World Cup aum tengle hin, khatvei le England in World Cup adomin, khatvei le Germany, khatvei le Argentina, khatvei le Brazil, khatvei le Italy, khatvei le France, chule adang dang in hitia hi kilhah a World Cup hi ana dop jiu ahi. Hiche chu World Cup kiti chu ahin. Chuteng tahle tuchung jong ahung lhun kon cha ahitan, alang alang a fans hon kigotna anei tan ahi. Argentina fans nasatah in kigon, Portugal fans, Brazil, France, Germany, chuteng tahle adang adang mi tampi a fans hon jong nasatah mai in kigotna chu aum tan ahi. Koi in ahin lah ding ham ti hi koiman asei thei pon. A fans ho chun, a fans khat hina jal in, Portugal fans khat hina jal in Portugal in alah ding ahi. Argentina fans khat hina Argentina in alah ding ahi. Brazil fans khat hina jal France, Spain, a fans ho chun angaisat jeh uvin, ama chun alah ding ahi ti thei nauvinte. Adih chet chu koimacha in asei thei pon ahi. Hiche jeh a hi mi tampi aha kigo lheh in, mi tampi in kichatah in angah jing uvin ahi. Hiche hi chungchang a tuni a isei nom u chu, FIFA World Cup a champion ding hi mi tampin asei thei pon. Hijongle hin, hiche ho lah a hi asei thei khat ana um in ahi. Alangkhat a igel a le chun, datmo umtah khat jong chu ahi nan. Hiche tuni a iseidoh nom ahi. Mihem khat in ithepna, italent, chuteng tahle ithepna, ichihna Pathen in eipeh ho hi amanchah dan hi athupi dan igeldoh diuvin katahlang nom in. Ichepnau, ithepnau vin World Cup chungchang hi iga sei leu hen, koimacha in ihepouvin, koin ahin lah dem ti asei thei pouve. Hijongle tuni a isei nom u chu, thumvei kijom a World Cup a champion la ding ana phongdoh mi khat ana um in. Hiche ana phongdoh masa jeh a, athil phondoh jong adihmo um kit lou. Hitoh lhon a tuchung jong mathematics mama a athepna hin manga, achihna hin podoh a, hin sei kit, 2026 champion hi koin alah ding ham, Netherlands in alah ding ahi ti khat hi ahung um in ahi. 2026 World Cup jong hi, hiche pa hin, mathematics them pa hin, Netherlands in alah ding ahi tin kholdohna ahin nei in ahi. Hiche mathematician Joachim Clemens hin kum 2026 a chu thil kidang tah khat ana seidoh masa in, a track record hijongle sun um tah jong ahi. Kum 2014 a chun Germany in champion alah ding thu ana seidoh masa in, hichu ana dih in ahi. Kum 2018 a France champion ding thu ana seidoh masa kit in, 2022 a chun Argentina champion ding chu ana seidoh kit in, adih kit in ahi. Hibanga chu, chutobanga hin 2026 a hi dinga hi prediction lhangpi ahin, aman asei kit in, hiche aman prediction abolna hin 2026 World Cup chungchang a hin round of 16 a hi Argentina in Turkey ajo ding, goal assist chu Messi hi ding ahi. Chuteng tahle Portugal in Switzerland ajo ding, hinla Ronaldo hi starting line up a hi ana umlou le vang akisei ngam poi atin ahi. Quarter final hiche a hi Portugal in Argentina hi extra time a ahin jo ding. Netherlands in France chu own goal manga hi 1-0 a hi ahin jo kit ding. Semi final a hi Portugal in England ajo kit ding. Chuteng tahle Netherlands in Spain ahin jo kit ding. Final a hi Netherlands versus Portugal hung kipeh to lhon ding. Hiche chu Netherlands in goal jona champion trophy ahin kidop sang ding ahi tin ama hin ana sei in ahi. A model sut dan chun Clement hin statistical, economic le demographic variables hi mai thei ahin, GDP size, population, FIFA ranking le football culture ho a sut tha soh kei jong ahin, Sports performance bou avet hilouvin ama hin gam hausatna le football lam ngainatna anei dan ho jong hi apoimo dungjuia avet tha ahi. Athusei lah a hin infallible ahilou dan aphongdoh ahin, football a chun luck vang jeh a thil ginchat lou lamlam lhung thei ahi nai hinlah, World Cup thumvei champion la ding asei adih jom peh jeh a hin, tuchung asei jong hi mi tampi in agingcha lheh uvin, fans dang ho hi atija lheh jing uvin, Netherlands fans ho, Netherlands mite chun kipana sangtah jong advance in anei uvin ahi. Hichepa hin match themtah ahin, ama hin akhutdoh tho ji ahi, eiho hetthei ding pen a chu. Ahinlah ama jong hin akithem gaosah pon, achihna athepna chu amanchah a abol thu ahin, adih chet chu vang chu imacha ahithei poi, hijongle kahin bolna hin thumvei kahin seitan adih sohkei e. Kathilsei ho hi, kakhutdoh ho hi adihmo umpoi. Hop thum lah hop ni chu adih tei e ti chu ahi. Hiche jeh a aman tuchung akhutdohna jong hi ivetna le hin, kithem gaosah a vision a amohsei ahipon, ama hin achihna le lekha thepna ho amanchah a aboldoh tho ahin, alangkhat a pachat um hi oimo thei vang chu ahi dehsam pon, aboldoh dan hi kipapi um e. Hiche chu Netherlands ten champion trophy akilah diu dan in ahin sei ahi. Argentina fans ho adai lheh jing uvin, atahtah hilou, atahtah lhunglou lai thil ahi vanga chun mi tampi lunggel asudai lheh jingin, Portugal fans, Brazil fans, adang dang fans ho chu adai lheh jing uvin ahi. Ahinlah adih chet chu ahung lhun tengle ina vet mai diu ahi jingin, mi tampin tuchung hi ala dinga vang aginchat dol chu ipi ham tile, Portugal, Spain kiti ho hin hinlante tia mi tampin aginchat ahi. Amasa kuma trophy ana dom Argentina te chu mi tampin alangkhat in agingcha kit pouvin ahi. Ajeh chu ipi ham, amaho hin 2022 ana lah u jong chu vang khat mana ana lah uvin mi tampin aseiyin, hijong hi thou ahi. Hiche jeh hin mi tampi hin Argentina te chu agingcha behseh pon, Portugal le Spain kiti ho adang dang ho hin hinla nante ti hin mi tampin agingcha mama lheh jing uvin ahi. Mi tampin hitia aginchat jing laiyin, tuni kho a Joachim Clement in asei jeh, 2026 World Cup hi Netherlands in alah dap beh ding ahi, akiti dap beh jingin ahi. Hiche a hi hoiche chu hung dih dem, iding ham ti chu akihethei pon ahi. Hichu ina ngah mai diu ahi jengin, chuteng tahle hiche laiya ina het diu le eihon jong kigotna ina nei diu chu, hiche pa thusei adih ham, adih lou ham, ina vet nom uva le anikho le aphat ho hi, thil umdan ho hi ana melchih jing u hitin na. Hiche chu vetsahna a club minthang cheh, country minthang cheh ti taute, football a lam minthang cheh, Argentina captain Lionel Messi, Portugal captain Cristiano Ronaldo, amani country ahung kisuhto hun ni teng le hin Argentina in a lose ding ahi. Extra time, additional time a Portugal in goal jona anei ding ahi, ati ahi. Thil tampi asei lah a hiche pen beh hi ana melchih uvin lang, ahung lhun ngei ngei le ama thusei jong hi adih thou nai ti jong chu ihet diu khat chu ahi. Kum dang lha dang a hin hiche Ronaldo le Messi hi kimaito kha behseh lou ahi. Mi tampin kimaito le, kimaito le ti jong hi akinep nau ahi. Thil dang dang sanga amani hi final ham, ahilouva le league ham, semi ham, quarter ham khat na kimaito jongle, a final ni ho sang sanga nom jo nalai di chu mi tampi atahsan dan chu amani umna chu chuh phot jing ahi. Hiche banga chu hiche pa vision le ama in asei hi, tu chu ahung lhun a, ahung guilhung ngei ngei le ana chuh phot ding ahi. Ahung lhun tah jongle ama thusei jong hi athah beh ina geldoh diu ahi. Ahile eihon itahlang nom chu ipi ham itile, hiche pa hi kithem gaosa asei jong hipon, match them tah hin achihna, athepna mangcha, hichan geiya thepna lhuh anei a, a talent amanchah a, vannoi mite lungsung tongkha leuva thu aseidoh hi pachat um tah ahi. Nang na talent ipi ham, kei ka talent ipi ham, Pathen in napeh talent ipi ham, na talent nakeh tam ti hi Christian hinkho a dinga kidohna lentah kalungthim sunga ahung umin, hiche japi mipin ihet diuva deisahna video kahin sem ahi. Die empty, keuhela thi ding ti khat ana umin. sumkol vei mi kikhopna khat a lamkai khat in, hiche lamkai pa chun, vannoi a hin gam hausa pen hoilai ham tin adong in ahile, mi ho chun, Oil rich Gulf state, diamond mines in Africa, atiuvin ahi. Lamkai pan ahipoi. Leiset chunga gam hausa pen chu lhanmol cemetery ahi. Ajeh chu miching mithem tamtah in ache athepna tongdoh man louva akivuipi mun ahi jeh in, vannoi a gam hausa pen ahi, atin ahi cemetery chu. Hiche kikhopna lamkai pa thusei hin, Todd Henry lung chu ana tongkha lheh jengin, hijeh chun aman Die Empty kiti lekhabu chu ana jihdoh ngal in, aman asei thupi pen chu, thilpha pen nanei jouse pumpin lhanmol jon hih in, phat jousen kiuhel a thi din kigong in, atin ahi. Todd Henry in ajih Die Empty hi lekhabu simnom umtah khat chu ahin, hiche lekhabun asei nom pen chu, mi jouse Pathen in apena pat a apeh talent veikan ding anei cheh ahi. Konkhat Pathen in apeh thepna le chihna ho veikan man louva ana um ji hi adihlou ahin, akipeh thepna le hetna jouse aboncha midang phatchomna dinga manchai le moh mansoh aum jin ahi ati chu. Matthew bung 24 chang, Matthew bung 22, sorry, 24 sung khu ivetna le hin. Matthew chapter 24 sunga ivetna le hin, talent kihoppeh ho, talent nga kipepan nga ma ahin veikang jeh chun, apun, o, tahsan umtah sohpha, nabol pha lheh jenge, thil themcha chunga kitah nahin, tampi chunga vai kahomsah ding nahi, hungin, napu kipana hungin, kipah in, atin ahi. Hinla talent khat kipepan, leinoija chun avui mangin, avui manga veikan louva aum jeh a chun, apun, vo soh gilou le thase, katunna louva, ahilouva le katuna louva, ka-at ji a, kathenna louva, kachomkhom ji nahet ahi jeh ong. Kasum chu sumkol vei ho koma apung dia nana koi le itim. Chutile kahung phatna kasumpi le akan kilah tha ta dinga. Chule hiche sohphachom lou hi polam muthim lah a gapai mang un. Hikoma chu kap le hagel um ahi atin ahi. Sohpha tahsan umna, Pakai kipana a lut tan tia o ijah nom ahile, eikipeu talent hi iveikan u angaiyin. Achuti loule kap le hagel muna i um ding ti hi amani hinkho thusim a kona jong Matthew sunga chun aseiyin imudoh thei uvin ahi. Isei nom u chu ipi ham tile hin, talent kiti hi poimo ahi. I talent hi iman khah le eidinga jong hinna le damna, tahsa le lhagao a damna. Iman khel a le tahsa le lhagao a thina hithei kasopite ho. Mi tampin a talent athepna achihna hi amanchah dan themlou, moh manlou. Aman jongle kiletsah hoithona amang. Hiche chu eiho dinga thina hiding ahi. Mi konkhat a talent thepna achihna Pathen a kon hita kineosah tah, sum amu jongle mi kithopina. Vannoi in a talent athepna achihna ahin hetdoh jongle kineosah tah ma midang a talent chu apeh son kit ahi. Talent mang them ho chun a talent chu ama a dinga akoi dandan lou, midang jong apeh son thei ahin. Talent mang them lou ho chun ama phatchomna ding bou gelin midang apeh son ngai pon ahi. Vetsahna lam them tah khat nahi a, na talent chu Pathen in napeh ahi a le, midang jong mi khat le ni beh jong napeh son ding hichu thilpha ahi. Amavang Pathen lungdam louva talent man khel pa vang chun midang apeh son ding chu sumselnan adim jin ahi. Tuni kho in maths them a Clement kitipa in achihna athepna talent hi vannoi mi in ahet jou ahi. Nang talent hi koin ahet jou em? Mi ijat in ahet jou em? Ahiloule nang talent hi kisuna naman em? Na lasah thepna, na thusei thepna, na politician hina a na thepna, na chihna, na haona, na sum le pai sumkol vei themna hina, na lekha thepna, ipi lam, ipi lam hijongle na thepna chu, na hoina, ipi hijongle, na talent chu Pathen a dinga naman hinam, naman dih hinam tuni kho ahin, athah beh a ikivel vet diu ahi. Hiti hi, i lhagao hinkho toh kitoh a, hichepa hinkho thusim a kona hi imudoh u le iseidoh nom u chu ahin, angai jouse Pathen in phattheina boh tauhen.